Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız 2020 model Vito Mercedes. Otomatik orta kapı arızası vardı. Kapı kapanmaz hale geliyordu. Araç sahibi bize geldi. Kapı her kapatmaya çalıştığında ise bu şekilde geri atıyordu. Kapımızın onarımlarını yaptık. Orta kilidinde ve arka kilidinde arıza vardı. Bunların garantili şekilde onarımını yapmış durumdayız. Şu şekilde gösterelim. İçeriden tekrar bastık. Kapımız otomatik olarak kapatıyor. Ve vakumumuz çekiyor. İçerideki bulunan açma butonumuza basıyoruz. Bir kere bastık, kapımız attı ve otomatik olarak devam etti. Şu an tüm sistemler aktif şekilde çalışmaktadır. Harun Kilit güven sunar.